Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí taatagbe, azǎn 4gɔ́ ɔ́ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mǐ dó gbe nú mi mɛ e nyí agbǒ xwégbe tɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi mɛ e ma ko ɖó asú alo mi mɛ e ma ko ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǎn yí sín xó gěgé ná kan mi. Mi mɛ e ka ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná nyí ɖiɖi ɔ́ ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní cɔ́ miɖée tawun nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé, ɖó è ko ɖɔ mi ɖɔ sun élɔ́ é ná nyí sun ɖé bó ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Hǔn akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Mi mɛ e ka ɖo Bélier nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète ɖě è nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ cikɔ ɔ́, é ná nɔ wá kpɛɖé kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí mi ná sɔ́ nǔ gěgé ɖó kplá ɖó kɔ, bó ná ɖo wezun jí hwebǐnu. É kún ka nyí énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin ó, hǔn mi ní wlí bo nú ɖokpó tawun bó fó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǎ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní ɖó tamɛ linlin ɖagbe ɖó miɖée wú, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mi ná mɔ ɖo mi tɛ́ntin ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó xomɛsin e ná wá wɛ nyí ɖɔ hweɖěbǔnu ɔ́, mi ná ba bó nǔ e mi ba ɔ́, é jɛ́n ná jɛ ɖo xwé gbe. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ka nɔ zɔ́n bɔ zǐngídi ka nɔ wá wá. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní xomɛsin ɖěbǔ ka ɖe ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó lɛ́ vɔ́ ná ta ɖagbe ɖěvo hwɛndo mitɔn. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, bɔ é nyí ɖɔ tomɛ yiyi ɖé jló mi ɔ́, è ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖagbe ɖé nu ɖo gǔdo ɖo dɔ̌n nú mi tawun, bɔ mi yi tomɛ mɔ̌hunkɔtɔn, mi kún ná lɛ́ kɔ wá midɛɛ kpónɔ ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo Taureau nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kpo ɖo ɖagbe wa nú we bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná nyɔ́ nú we tawun. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe ó. Nú mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ nɔ ta ɖagbe ɖe nú nɔví mǐtɔn e nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 44. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ ba bó ná xlɛ́ nǔ wǎn yíyí ɖě a ɖǒ nú asú towe alo wǎn yíyí ɖě a ɖǒ nú asi towe ɔ́, é wɛ nyí ɖě a nǎ ba bó ná xlɛ́ ɔ́. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé ɖo égbé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ján jɛ asú nyí nú mi gbé alo asi nyí nú mi gbé ɖo sɔ gúdo. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó akwɛ́ sɔ́ ɖó akwɛ́ jí, è ja nǔ e ná nyí kpɔ́n 4 ǎ, ɖɔ kpɔ́n 8 jɛ́n mi ná sa ǎ, é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo égbé sín azǎn hwenu wɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi dín ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn mɛ. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, è ɖo ɖɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nyí azǎn ɖagbe ɖé bɔ è ɖó nǔɖé bó já bɛ́ ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ nyí bǐbɛ́tɔ́ bɔ ta ɖagbe ka ná tíin nú mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 56. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ó. É ka nyí ɖɔ jí a ɖó asú alo a ɖó asi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌, bónú zǐngídi dídó, é wɔ nukúnvíván, ɖě nyɛ ɖɔ jɛ́n ná jɛ ɖo xɔsá, ɖě un ba gbɔn nǔ jɛ́n ná cí gbɔn ɔ́, hwɛ ní ɖe kpo ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé, bó ka ná nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, ɖó sun élɔ́ ɖésú ɔ́, é ná syɛ́n nú midɛɛ. Wɛ zɔ́n bɔ Parfum Salomon de Genève ɔ́, é ɖó ná hán mi ǎ, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ɖokpó e ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ko ɖɔ jí ɖó a nǎ zán Parfum Salomon de Genève, amɔ̌ akwɛ́ nyinya xó ɔ́, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ná bó ma dó ta énɛ́ ɔ́ mɛ ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú mi dín ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. É lɛ́ vɔ́ nyɔ́ wá, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó dandandan, è ma ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́ ɖɔ jɛ́n ná jɛ. Ée wǒ ɖě ko sɔ́ mi gǎn din ɔ́, nǎ ɖyɔ́ nǔ bǐ xwíí, nǎ bló lě, nǎ bló lě ɔ́, é ɖɔ é ná dɔn wǔvɛ́ gěgé wá nú we ɖo hwɛ kpódó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Mi mɛ ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛsinsin, zǐngídi ɖuɖu, zǐngídi e ma ɖó ta ɖé, xomɛsin e ma ɖó ta ɖé ǎ. È ɖɔ mi ma byɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ Neptune kpó Uranus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Amɔ̌ mi ná ɖo acéjí bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó é nɔ lɛ́ wá zɔ́n bɔ akwɛ́zínzán mɛtɔn nɔ wá sukpɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖě nú yě dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Nǔ ɖokpó ɖě è nǎ bló wɛ nyí ɖɔ jí ɖó sin ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nu sin gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé ná tíin, Nǔ gěgé ka ko tíin bó zɔ́n bɔ nukɔnyiyi tíin gló ɖo azɔ̌ gěgé kɔn. Nǔ gěgé tíin bɔ mi nɔ zé bɔ nukɔnyiyi nɔ gló, é ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí ko jɛ ayǐ gúdo bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé din. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, nǔ e ba mi ɖe tawun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ etɛ́, asú mitɔn ní se gbe nú mi, asi mitɔn ní se gbe nú mi, bónú wǎn yíyí ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ bónú mi ní se miɖée sín gbe tawun. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ a tunwun ɖɔ mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ ɖe jiɖe bó ná tunwun ɖɔ jí ɖɔ asú nɛ́ émí ko ɖo mimɔ wɛ nɛ́ alo asi nɛ́ émí ko ɖo mimɔ wɛ nɛ́. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔgbó wɛ xó gěgé, nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ ba bó ná bló cácácá bó ná yá ɖe ɖɛ sín kɔ. È ka ɖɔ jí ɖó é kún nyí mɔ̌ wɛ è nɔ bló nǔ bǐ xwíí gbɔn ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ó. È nɔ wá lin tamɛ kpɛɖé kpɔ́n hwɛ̌ có nɔ nyí zǐnzántɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nukɔnyiyi nɔ tíin nú mɛ. Hǔn ayi mɛtɔn ní ɖo te. Ɖokpó mitɔn nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná ba jǒnɔ mi ɖo égbé. Nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná yá wǔ yi ɔ́, é ɖɔ mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ ényí musique ɖé mi yí wǎn ná, nǔɖé mi yí wǎn ná bó nɔ bló ɔ́, mi ní bló. É ná zɔ́n bɔ xomɛsinsin ɔ́, é ná yá wǔ gosín xo mitɔn mɛ. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi ba bó ná sɔ́ gɔ́ nú azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn, bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná mɔ ali tɔn bó ná bló, bɔ ɖagbe ná tíin. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 37. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖě ko ɖó asú alo ɖě ko ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e ka ná zɔ́n bɔ fífá ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ bó se mɛɖée sín gbe, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ, mɛ ɖě ɔ́ ɖésú ná ɖɔ éyɛ́ tɔn. É ná zɔ́n bɔ fífá ná wá miɖée tɛ́ntin bɔ mi ná yá wǔ se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ó. Pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ a mɔ bɔ mi ná ɖi sa bó ná ɖu ahan, bó ná ko nǔ, a kún ná ba kpo ó. Amɔ̌ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bó lɛ́ bló dɛ̌dɛ̌ kpɛɖé ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Ɖokpó mitɔn e ɖo Balance nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ planète e è ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo ɖogongba xixo, loterie xixo ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó akwɛ́ ɖaxó e lɛ́n mi ɖe ɖɔ mi ná mɔ ɔ́, mi kún jɛ akwɛ́ ɖaxó mɔ̌kɔtɔn mɔ gbé ó, hǔn mi ní nyɔ́ akwɛ́ sɔ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖó planète Neptune ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ ɖó ta ɖagbe ganjí, bɔ nukɔnyiyi tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 16. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bó ka ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a nǎ bló, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ní mɛɖé wá alo a kpé mɛɖé bɔ nǔ mɛ ɔ́ tɔn jɛ towe jí ɔ́, hwɛ ní ma lɛ́ dó nǔ ó, hwɛ ní ɖɔ nú mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a nǎ yá wǔ mɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, má ma é lɛ́ vɔ́ kpo gěgé nú we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé e ɖɔ mi ní lɛ́ vɔ́ tito lɛ́ vɔ́ sɔ́ to, mi ní to nǔ e lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ. Fí e akwɛ́zínzán sukpɔ́ ɖe ɔ́, mi ní lɛ́ vɔ́ kpɔ́n ganjí bó ba do ná. Mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ɖo jijɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mǐ ná ɖɔ nú mi ɔ́ é ɖɔ nǔ ná cikɔ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, é ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú mi bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú mi bɔ nukɔnyiyi tíin nú mi. Có é ka nyí asú kpó asi kpó sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ nǔ gěgé ɖó atɛ jí, bɔ midɛɛ kpó asú mitɔn kpó, midɛɛ kpó asi mitɔn kpó ɔ́, ɖagbe ná tíin nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Mǐ ko ɖɔ mi ɖɔ jí sun élɔ́ é fá nú mi hǔn, é wɛ mi ko ɖo mimɔ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ savon sachet élɔ́, mi mɔ bó zán, é ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́. Sagittaire ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ é tlɛ nyí jló mi ɖɔ mi ní sɔ́ só ɖó ta wɛ ɔ́, mi ná kpé bó zé ɖó ta. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mɛzínzán é ná gosín ayi mɛ nú mi. Mi ɖó nǔwiwa xá mɛ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó xlɛ́ mɛ ɔ́ ɖɔ jí ɖó mɛjɔmɛ émí, bó kún nyí adingbanɖótɔ́ ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí ɖo égbé. Có ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ ka ja ɖagbe mɔ̌kɔtɔn wa nú mi gbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó é kún nyí xɔsá e nɔ nɔ, mɛ nɔ kpé asú mɛtɔn tɔn wɛ nɔ tɔ́n. A tɔ́n ján wɛ ɔ́, a ɖó ta ɖagbe bó ná kpé mɛ e ná nyí towe ɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní bó lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ tawun, ɖó sun élɔ́ ɔ́, é ná syɛ́n dó mi kpɛɖé. É wɛ zɔ́n bɔ azǎn tɔn ɛnɛgɔ́ ɔ́ gbe din ɔ́, mi ná yá wǔ jɛ dɛ̌dɛ̌ bló jí nú akwɛ́zínzán mitɔn lɛ́ɛ. Ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Hǔn mi ná mɔ wǔvɛ́ ɖé dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖo ɖě bló wɛ, mi ná ɖo ɖě bló wɛ bɔ alɔ mitɔn ná ɖo nǔ we alǒ nǔ atɔn mɛ. Mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma bǐ xwíí ná lɛ́ vɔ́ wá gblé ɖó kɔ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín wegɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló plaisir nú asú mɛtɔn alǒ asi mɛtɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín akpáxwé ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ lin bɔ a nǎ mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Bɔ é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bónú linlin towe lɛ́ɛ gěgé ní nɔ jínjɔ́n nǔ e ná dɔn akwɛ́ wá nú we ɔ́ sín akpáxwé, bónú é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin nú we. Ɖó é nɔ cí ɖɔ jí ɖó vɛ̌dónú ɔ́, é nɔ wá zɔ́n bɔ nǔ gěgé nɔ wá gblé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ɖe yɛ mɛ nú kpo, bónú mi lɛ́n nǔɖé bó já bló alǒ mi lɛ́n nǔɖé bó já wa ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn ná tíin ɔ́, mi ní bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpowun faa, é ná nyɔ́ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ná zɔ́n bɔ kɔndókpɔ́ ná lɛ́ ɖe nú mi tawun wɛ ɖɔ jí ɖó ɖě vǐ lɛ́ɛ sín nukɔn e ná tíin gbɔn, vǐ e yi examen, vǐ e já yi xɔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, ɖě e ná bló gbɔn bɔ ɖagbe ná tíin yě ɔ́, é wɛ mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ asú kpó asi kpó mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná to, bɔ ɖagbe ka ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe bǐ xwíí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ a nǎ mɔ, bɔ hwɛ kpó kpó ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada, é wɛ ɖo linlin towe ná nyí wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó, ta ɖagbe tíin nú mi bɔ nukɔn yi tíin nú mi tawun ɖo sun élɔ́ mɛ. Hǔn bɛ́ sín égbé ganxixo élɔ́ mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ mi wɛ din ɔ́, nǔɖěbǔ ɖé a nɔ bló, akwɛ́ towe ɖé a ɖo fí ɖé ɔ́, hwɛ ní yá tɔ́n gbe tɔn, a nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yí. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú we ɖo fínɛ́ din ó, ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ta ɖagbe ná we wɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe tíin nú we bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Nǔ e kɔn a ko ɖe ɖ'ayǐ bó mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e kún ɖo ɖagbe nɛ́ ná wa nú émí wɛ ɔ́, è ɖɔ din a ja le tɔn ɖu gbé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.